โอ้โอ้เฮ้ยมันมากโอ้โหEG ว่ะเอาล่ะครับ 100% ของ FNC เป็นอย่างไร8 27 26 25 24 3 2 1สวยงามปิดไปก่อน1 จุดAnd we know that preference from Fnatic. They love this A side. They'll explore it. Yes, they pivot, but they do often try to take this space first and foremostly. ผมว่าผมจะเปิดด้วยแต่ผมไปอึมาแล้วคนละปานแล้วพลังลมปานหมดเฮ้ยแล้วเดมอนวันมาเฮ้ยผมว่า EG ว่ะพี่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เพิ่งคิวเดียวเองโอ้โหเพิ่งคิวเดียวเองโอ้ตัดสินเร็วเกินโบเตอร์กับหรือโบเตอร์เอาดิอุ้ย2แล้วสงสัยจะใช่นี่ไงอุ้ยแย่ละครึ่งนึงครึ่งแล้วมันซีเจชั่นเปิดพลังลมปานเรียบร้อยเลยไงเดมอนมันนิ่งจัดเลยโอ้โห Demon One was going to try and stick that through. Alpha a little bit disconnected. We saw the amount of pressure he was under. เริ่มเมื่อกี้มันเปิดตัวใหม่กับโชว์แมตช์ The paranoia here trying to isolate him, but initially here we've seen a big adjustment from the pistol. I said early on it was the first 4 or 5 rounds where Fnatic were hunting Boostio down. Oh my เดี๋ยวโบเตอร์ต้องใช้ท่าไม้ตายก็คือลุกขึ้นมาโน้มลงมันจะเวลาเหงื่อมันออกมือมันจะเอาไปเช็ดนมเดี๋ยวลองสังเกตมันจะมือไปถูนมใครนมเพื่อนข้างๆหรอนมมันงงเอาบัตเจอร์บอกมาจับนมเพื่อนโอ้โหเชอรีฟมากกว่าการเดียนขออนุญาตฟาร์มก่อนอีก1 เม็ดแล้วเราจะจับนมเพื่อนทำไมวะประมาไม่มันเช็ดนมตัวเองแบบมันถูอ่ะถ้าถูนมเพื่อนคือไม่อยากเสื้อเปื้อนเดี๋ยวจะยับเอาวินแรกคุ้มเลยนี่หว่าเก็บทุกเม็ดThe chance of conversion is getting lower and lower. Especially with Ethan repositioning here. Still Killjoy set up on B site as well. Boostio. He has drifted away from the turret here. นี่ขนาดบิน2นะมึงยังตึงขนาดเหลือ10 วิอ๋อแล้วนี่ไงแล้วได้วางไงที่2มันเอาขนาดนี้เลยเหรอพี่ใช่They've got player advantage, no recovered weaponry just yet. Who's going to spot the player? That's going to be Chronicle down. Great trade from Alpha. Oh, chip damage too. แล้วหาไม่เจอเอ้าไปตรงไหนก็หาไม่เจอรู้ตัวอีกทีหรืออยู่คนเดียวจุ่ม1 ทีดูดอุ้ยโบเตอร์ฉลาดเอ้ย But time, it's ticking. The fight happens. It wasn't clean enough for Cole. โอ้โหชิงเหลี่ยมเล่นก่อนเลยไงโอ้โหแล้วคือเก็บอัดฉีดทุกเม็ดเสร็จได้วินอีกวินฟูลบายน่าจะมีอันติหลายคนอยู่นะ
ผมว่าฟาติกว่ะ ใช่มีอันตีแล้วอ่ะแต่ใช้วินหน้าไม่ใช่วินที่เอาถึงลุกแล้วว่ะแพ้ละ แค่ปืนพกก็ลุกแล้วโบเตอร์โดนละโบเตอร์โดนแล้วEG want to stack up for it, yeah. They want to try and get this Blade Storm. On the other side, I think you're going to have what? Chronicle? Kind of sat that side. I guess Alpha would respond. เดมอนวันมา Yeah, they've set up here. There's a track play off the turret contact. หูเสียงจากกระสุนแม่งแกรก I think anybody from Fnatic's going to เดมอนมารอเก็บเมส Yeah, this is what they're going for. Alpha sitting a little too deep to have much of an impact towards it, but the sides can be taken by Fnatic. They'll get the spike down. But the orb's been gathered, so Demon does have that. ถือว่าเซตได้ดี And he's invested it. So this is วัดดีแล้วป๊า how much mayhem ไม่ทำไมเดมอนวันถึงมีอันตีอ่ะ how much can they actually do to วิน dissuade แรก this มันยิง one? มาเยอะอะดิเฮ้ยขอบคุณน้องโมเดลนะครับ11เดือนนะครับสวัสดีนะครับผมกำลังเริ่มพอดีนะแบบแรกอัพเช็คหลังซ้ายไปก่อน See if they can do it. Can they flood the side? Durka waiting patiently. Durka. The only one to take the battle on the side. The rest sitting super deep for that. Hey. Demon going to take him down, but they got แล้วให้ปืนเพื่อนมา1 กระบอก have to try and จุ่ get มหลอก themselves ก่อน into the ที position to get that defuse up. Demon 1 forced away, trying to get a little bit more chaotic here. They can't close down. Demon 1 can't get to him. Leo denies it and เฮ้ย yeah, not gonna happen. Leo's here. ซ้อมมา Safest pair of hands you're gonna find. Fnatic make it up to 2. ได้เสียวอยู่นี่ ได้เสียวป้าเสียว ได้เสียว เสียว เสียว Playing distance really actually mitigating the risk That's there all. for Blade Storm of Demon 1. ซ้อม ซ้อมก่อน On the back of that, Nightfall available as well. Already, this first ult cycle looking very healthy. God, that could have been insane. True. Huh? But yeah, you're starting to see 3. Well, I mean, บอกช็อตไหน Durka's insane not far away, right? No, it's 2 off Showstopper as well. So those 3 are huge. They didn't even need that lockdown in the end. And obviously EG on the other side Ui. suffering. Now we saw Combo punished with this. Ui, We ui. saw the likes of Boostio แต่คมให้คมมาดิ punch with that singular setup. This time around, Com wins it ข out. นาดโดนดูดแล้วก็ดับเบิลเมจมันลั่นเฉย Well, Com in this regard, not respecting that utility. เนี่ยได้ เอาเลย ใช้วิ ว่ะ น เว นี้ อร์เจอร์ Let's actually come out on top of it with a kill. Lockdown invested though, so it should pave the เป way ลี่ยนส for โมกไปก่อน an open sight hit for Fnatic. ไม่เล่นตรงไอ้ขอบตรงนั้นด้วย โอ้โห Good protocols coming in from both, so they're just I'll making sweat sure that. no one was sat back in the อื corner. มทีเลยแล้วกัน And obviously EG knowing better than that now. ไม่มีเก็กโคอ่ะ ไม่มีตัววางเนียน Waiting for a little bit of utility to cycle ๆทำไม through. ถึงไม่วาง Lots of time has passed. That's out น่าจะ to regroup. เคลียร์ให้ Poster ปลอดภัย fights ก่อน too. Busio and Jogamo will fall. That's massive work, leaving just the 3 alive. Plant now going to go down. อ๋อจะวางตรงนี้ 3 players from CT. Chronicles position's good. เฮ้ย อุ้ยนี่รู้หมดเลย ลงแล้วจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้ไลน์แมนมาส่งไปเอาข้าวก่อน Getting a little closer. Oh, the utility is stunning. Fnatic in this post plant have just eviscerated EG. They could not get going from CT. ตึง And that pause for thought baits แต่ของ EG ตึง into a ตึง peak to try and deny that side control from going fully in favor of Fnatic. And the follow-up utility is gorgeous. Yeah, that series from Leo was everything in terms of securing those final kills. Absolutely zero risk. Fnatic looking very composed so far in the start of Lotus. Again, when we're talking best of 5s, it is now marathon territory, right? It goes into a longer series, but you have to look at kind of the, I guess, the early looks coming out from these teams, how these players are performing so far. Fnatic not looking too phased. I like some of the adjustments from EG. It's whether or not they can actually keep up over distance, right, over time. Can they match them on this map? หลบนกอย่างนี้เขาโยกเลยละกัน Last time they met, this was one with the biggest disparity on it. บูสเตอร์จะไหลหรือเปล่า A little bit of that worry that they weren't prepared, but on the other side of things, Fnatic, it takes a lot to fluster them. It's a very rare occasion you're going to put them in such a bad scenario that they can't recover. So I like the Fnatic are just kind of pausing in this one, taking their time, making sure they're doing their due diligence, just clearing through. Because EG currently do have a little bit of a stack towards A. Sheriffs across the board as well. How deadly they can be in the thrifting. They pop out the back of the ผม Vipal here. Busio will อุ้ find ย that. ไอ้ช็อตตี้ Goes through with a shorty, but Durka does this one. Busio, he gets a second though. It's a little bit more here. Jorgamo, the last one alive. Is there anything he can achieve out of this? I mean, then, yeah, the last 3.
sitting pretty comfortably, HP in a good place, like nothing looking super easy for him. Like the danger they try to create there though. โหเล่นเนียบมากแต่โดนตัดไป2อ่ะ So far from Fnatic in this round now. After all that chaos settles, Heart's gonna go in. He's gonna need some Spike belters to do planted. something with this. Even trying to drop out of the smoke there with the TP to maybe get a bit of information. But เกื Leo อบ will seal the deal on Fnatic's 4th. Need a response here from EG early on in this half. Options to play with now. Operator actually online. อู้แต่บูซิโอแม่งเชอรี่มันยังคมอยู่เหมือนเดิม The Viper's pit. Ethan just one away from the Seekers as well. So Guys, I'm in their head, boys. I'm in their head. Dirk, okay, he's got. Yeah, I was just wondering what he was going to go for on the buy then. I feel like I can hear Potter talking, which is a great bit of information. But, and look, a TriCast I'm always down, but for now, let's focus as Demon โอเปอเรเตอร์เอาว่ะ postured up on โอ้ this โหมุม for a แค่นี้ fight. เหรอ And they were punishing them on any aggression before. Pain Shell going to be the first thing invested. Jorgamo really shouldering most of this contact, but they are just kind of waiting for Demon 1 to get that chance. nade placement was actually really perfect here. Showstopper popped it. That's Hey. Demon 1 able to slip away. Ah. But caught on the retreat. And Dirk is so good at this, clearing very efficiently. And Fnatic getting such a great Map read taking into mail, hey, all of cool, the they intent, mama- all of that want from EG. And that's one of those big tools I was just talking about for EG to make a stand here in round 6. Removed, no chance of the trade. Com anchoring A site right now. Bustio tucked into a setup on B. Actually, with a decent read on the timing as well to pop the bit here, but it's a lot to handle. Yeah. And even outside of that, Oi. they can still crunch towards เอาว่ะ that ขออนุญาต outside. ตัดที่เลยแล้วกันจาก Yeah, อันติ now ไวเปอร์ Pip ด้วยกันเอง comes in, so that's going to nullify that. Bustio looking like he wants to invest แผนโหดจัดเลย down here. 27 seconds, maybe not a bad idea. Going to really rip away some of their options, force them back into the pit potentially. But you can see Chronicle clearing around those edges, อุ้ย trying to spot out Com. อุ้ย The rest of Fnatic's coming this way, so Com once again will have his hands full. Divide goes up as well to ensure a little more safety. And Com's closing in. He's seen everything! Huge impact from Com. Finds 2 and now time! They're running so low, 4 seconds. Chronicle gun out! Ôi, đây à. Fight, they do not have time! If they can live, they've done enough! EG denied Oh. Fnatic. Beautiful stuff from Com after being at a disadvantage so early on. Has a perfect read on the timing. Unfortunately, yeah, Chronicle, I'm not sure if it's just an unfortunate spread here, but he has such a small slice to play outside that pit. He can't really counter it. Can't really Mala. create any pressure towards Com. อาการเป็นไงบ้าง Unfortunately, late round, it's วิน played to นี้ perfection. เด The อเก้ lockdown ให้ forced ค them ม back แต่ towards A to scramble decision and แต่คม they มัน had ค to ม run in มันผมงง such a ว่ะ risky spot. คือมันกลางไวเปอร์อันติไวเปอร์ใช่ป่ะ So many ults on that round. แล้ว I mean, แล้ว he ฟา has ติก็ Divide กลาง going อันติ as ไว well, เปอร์ but ตรงที่ Showstopper ที่เดียวกันอ่ะแล้วก็ไม่ได้เคลียร์กันแล้วก็มาวางแบบงง Simplistic an approach, but this worked very well. Dirk's มัน gonna ไม่ได้ take เคลียร์ all ไว that เปอร์ space, but Challenger ตัว away. ป้องกัน And it's gonna be Ethan. ก็เลยโดนยิงตายหมด Bit เลย of a hot hand already this round. Following up from the last. Seek is going to go through. And they should be working off the back of this. Yeah, time to close in. Bustio going to be the one really commit. อุ้ยนกบิน อุ้ย Gets away with murder. Bustio. Fighting 2 looking the wrong way. Ethan make himself the sacrifice and it works. And โอ้ Bustio โหบูซิโอมันเอาหมดเลย Big boy Bustio. He's Big boy playing Bustio. out of his mind right now. 4 big kills for him. And let's again, I have to remind อุ๊ย you. ตอนแรกมันไม่โหดขนาดนี้นะ He was bullied on this map. Highlighted เหมือนมันมีช็อตปฏิหารย์แบบเก็บ 4 เก็บ 5 แล้วมันแบบชมตัวเองครั้งเดียวอะไรเงี้ยมันโหดเลย Absolutely, and yesterday we were talking กล้า about เล่ the นสุ number ด of rounds that he's just dropping multi-kills. As the first point of contact for EG, ๆอุ้ยเพื่อนเปิดประตู standing tall บูส here. ตี้ So we've seen him completely avoid that, the broken door position in towards Link. It's a massive adjustment of the defenses of EG. We haven't really seen Fnatic, I guess, fall foul to it จกิม just yet. จ but กิมโม here, มันเล่นกับไอ้นี่ตลอดเลย adjustment เด of มอนวัน position does pay off for EG. Did the homework, but it's still Fnatic. That will always be the end of every sentence. It doesn't really matter. เฮ้ย Big info. Demon 1 will be noted in the additional presence towards that C site, so switch up a little bit.
away from this, though. We are seeing that exploration of the other side of the map. Once again, Com. A whole lot of stress on this one man. ไม่ง่ายเนี่ยไฮเวอร์ติก Right, they've drawn 3 players now over towards C, pulling that rotation. So Com's going to have to anchor this like a superstar. We'll spot the poison orb thrown across. ใช้พร้อมกันด้วยนะ Actually drops it here. A lot of space between him and the next EG player, Ethan. Looks like he's making that rotation all the way back through spawn. โอเค Not actually able to เคลีย slip ร์ทีม through. หมดละ Yeah, I'm get away. surprised. Thought they might have been caught him on the way there, but no. คือเจตนามันดีนะมันไปยืนล็อกไว้ Bang on there. เผาเลยเคลียร์ถ้าคนอยู่มันจะถอยหลบเผาเลยมา So plants in. ค่อยๆเคลียร์ทีละเข้าต่อ A 5v5 retake. This could get incredibly messy unless Busio's going to ไปแล้วตัวโพสแพนตัวที่ 1 เฮ้ยขอบคุณน้องมิกกี้วายด้วยนะครับมอร์นิ่งนะครับท่าเดือนนะครับสวัสดีนะครับ They now don't have a presence this close by. They could start pressuring here. เห็นเยอะป่ะน่ะ It's a little closer to the wall. โอ้โอ้ Sent เฮ้ย for the gods. Ethan going to be grinning when not want anyone to be more. โอ้ It's just unreal. หัว EG ว่ะ You must have heard me. Back to มา back ไงวะเนี่ย multi บุ kills ญโย here for Boostio. And he's the tip of the spear, the flash from Ethan, and Boostio digs so deep behind this wall. I mean, timed to perfection. One enemy remaining. Wham so good We actually might have a grand finals on our hands, like an actual What competitive a matchup. start แม่งมันอยู่คนเดียวอีกแล้ว 4 first deaths out the first 6 rounds last time for Boostio. มีอันตีอีกแล้ว Now look at him, เพิ่งจะใช้ไป leading the สอง charge. ราวเมื่อกี้มันใช้อันตีไป Another lockdown available for him. And a มันใช้อีกแล้ว massive ป๊า financial cushion here for อย่าง EG. นี้โอ้โหหนักกันเนี่ยโดนติคิวจอยติดกันเนี่ยเล่นยากจัด Fnatic do now? Do they lean to other options? Do they look elsewhere? Had some success over towards C แต่ early พอ on. แม่ง This ใช้ time around EG ยิง goes ฝ่าไป in 2 out. ราวแม่งมีอีก Already, I don't think that's going to catch anyone, but it does give them the green light towards the site. An alarm bot here and there. Now they swarm down on default here, so a chance to maybe stall out this plant coming through, or force Fnatic to plant a little deeper here. So last time, Fnatic baited out a couple of peaks, but lockdown invested here. เฮ้ย Dirk has รอ pushed ปะเนี่ย forwards. EG are going to struggle to defend this. อุ้ยรอดจริง Okay, Oh. unless you have Ethan, apparently. Going to find Dirk up. โน้ตหนึ่งชีวิต All that chaos. Supposed to try and take the brunt of this. And now Chronicle, a little bit of freedom comes out of the paranoia. โอ้โห EG are sweeping the site. หรือว่า Alpha about to get annihilated. Alpha, Oi. hold on. That's huge. Oh, เขาจับแล้วนะเมื่อกี้ that got a little close. But EG have just taken. เยอะเกินไปดี1-4ถ้าได้มันจะเวอร์เกินไป Fnatic, I think in a position now where they're probably feeling like they need to call a timeout. This should be a timeout. อีเทิร์น Feels as if they're struggling for an answer. EG are digging their heels in. Yeah, this absolutely should be a timeout for Fnatic. Pump the brakes as we've actually just seen it come in here. They are indeed doing that. So นี่ไง looks like they Jump tried to on exploreแล้ว it again. They went back up. That is 6-0 against America's team. So They get credit for a reason. any stat you look at. ใช้ระเบิด2 อันตรงนี้เลยเหรอ But as it stands, they were stumped อืม by the underdogs of EUG, who've turned up today looking a whole lot different. Now, does that change the outcome? Let's find out on this map. This marathon in front of us of a best of 5. Pressure towards A, but a quick pivot towards B. โอ้ ตาย2 คน Leo and Chronicle, the walking wounded. As well, does have a nano swarm. ปาระเบิดหรือเปล่า Maybe anticipating a little bit of aggression here. Pulls the shorty out on the back of the gravity well. No damage done just yet. A full 5v5, Lauren. Yeah, I'm looking at Jorgamo potentially trying to cause a little bit of เมื่อกี้ระเบิดมาตายเลยนะหลบไม่ได้ the lockdown coming in. ฟาติกไม่มีฮิวนี่หว่าผมเพิ่งเห็น Lucius going to get a move on. Clear through connector very quickly. It's very clear where the post bomb is. Now Jorgamo needs Ui. it back and he finds it. Takes out Chronicle. And the late positioning from Boaster could be a real issue though. Again, time still on Fnatic side. That's lovely work from Boaster and Durka. Busio comes back อุ้ย in, but can't เด get เก้มา past. แล้ว Durka waiting patiently. มันเอาแล้ว เซฟเลยว่ะ One and Com, I think their options have dwindled here. Try and hold on to the Odin at least. Do some further damage because อุ้ย the บู timing เตอร์ช่วยไว้ทันนั่นน่ะ was insane for Demon 1 there. I was going to say if he could remove another rifle or two. เกือบแล้ว
be the best situation of a round loss that EG were looking for. I think maybe on the back of that timeout, the awareness is there for Mini, relaying that information that there's minimal resistance towards that link area where time and time น้องแอลสวัสดีครับกินข้าวอยู่แป๊บนึงนะครับ on the back of the lockdown capitalized massively. Yeah, you can see Chronicle starting to get a little fast. Microphone muted. มาแล้วน้องแอล Durka deserves all the credit in the world, but can Demon One find a chance? It was for a split second. That's all you get, an opportunity, and it's gone. A massive deterrent, but อุ้ย hanging เฮ้ย around. That looks so close. เกินไป สะดุ้งเหรอเมื่อกี้ ศูนย์ผ่านหน้า It's definitely a red flag. Fnatic initially showing a little bit of respect towards the operator. อุ้ยโจกิโมเล่นใกล้ว่ะ Jorgamo แต่ posted เขาเช็คกันดิมุมนี้ มีบูติโอล่อให้ บูเซีย อ้าว Boostio still got one though. How does he get out for here? And Jorgamo gets away. Boostio doesn't though, so Fnatic still on for a little bit of a run here. เทกันมุมนี้อย่างตึง They've decided they'd rather ผม face ก็ยังรอดนะกลายเป็นบูติโอที่ 5 seconds really. สังเวยไปแทน They're going to leave Demon One now with the operator posted at A site anchor. Com in a position to support. แล้วโยกมาอย่างไว และเดมอนอยู่เดมอนวันไม่ไหวเดมอนทูกำลังมา เดี๋ยวมันถูกไม่ไหวหรอกต้องเจอไวเปอร์เดมอน อุ้ย เปิดมีด นี่ไง อุ้ยเนียนจัด ยากิโมไหล หนึ่งไม่ไหวอีทานว่ะ Microphone เกือบ muted. แล้ว เพื่อได้อีจีชนะขอทำเอางี้โค้ดเด็กมีสิทธิ์มีครับผม That shot onto Demon One Microphone from Leo activated. was Ethan มาว่ะ ridiculous. How does he look so chill? Ethan is just like, It's actually crazy. มาศึกษางานวาโลเหรอ อันไหนอะพี่หันไปไหนอะ Again, Leo finds the counter spam here. I didn't even Microphone snap to activated. it. Now He was he's waiting. holding the angle there. Enemy I remaining. don't know if he's expecting somebody from Tree. Obviously, the TP from Jorgamo. There's some ไม่ไหวการ question รี marks เจน around ว่ะ the map, but so he found Com earlier, it's a right? So disaster. Yeah, Demon One actually dashes จับ right กิโลเล็กไป onto หน่อย the crosshair. Microphone แรม muted. ซูมินิครับผม ตอบโจทย์แน่นอน Microphone interesting little activated. switch up. We see him pick this up on Fracture as well, just Yeah. as a curveball. He has been landing shots with it. Okay, Fnatic once again showing that presence. It's just going to be that protocol list. Difference being, I guess Durka does have that showstopper boaster. โหถ้าแมปแรกเอ็นมันติโดนนี่สั่นคอเลยเนี่ย Really on the cusp of crumbling towards the end. Still able to fashion a buy here, which is fortunate for them. แบบนี้ 100% ด้วยนะครับ Postured up at this point, and the other four leaning back towards C. This puts again Jorgamo under a lot of scrutiny, but here playing safe on the other side of the door. No one currently on that C side. This Ui, is bye. where it gets a little scary. Oh, for oh, Durka. The paranoid did อัน land. ตีลั่นเลยแล้วกัน TP trying to keep himself safe. Door shut, and no one there to แย่ละ Hey, what a big The trade gate. there, away for the showstopper, whether or not he's อุ้ย เกือบไป nearly อี cresting ฮา that แล้วไป corner. ยืนดุมๆอะไรตรงนั้นล่ะพนุม Just posturing up a little bit. They have two players making progress towards A. Ooh, Busio will find the spike. เขาบอกว่าปกติชอบเล่นเจ็กอารีนา Seekers as well, because มือ Fnatic are สัญชาตญาณ everywhere. สไนเปอร์มันเลยมีอยู่ Infiltrated the entire map. Demon One waiting, spots them. Ui. Now he's in Yeah. danger. Jorgamo's got his back. Takes Ni down mi Alpha Shakimo right lo- now. ano hai. Chronicle Ui. over on Leo. Leo is looking monstrous today though. Some impact kills for sure. Spike back in hand in 19 seconds. That B side looking vulnerable, but they could also look towards ตี C. ใช้เวลาคุ้ม Didn't จัด catch Durka here, but I think the flash did. Flash should have caught him. เหมือนสถิติจะมีไว้ทำลายป้าป๊า There's the ขออนุญาต Viper วาง spin. บอม They've decided they've committed ส for that ถิ B plant. มีสงสัยจะใช่อะ มีสงสัยจะใช่จะไม่น่า The ultimate ไม่น่า duo. จะ The มี best ความเป็น that ไป they ได้ could อยู่ have achieved. มันการตั้งหกเลยด้วยอันที่ดาบุกแล้วผมว่า Fully-fledged roster. These were the players to headhunt. Flash goes into the pit. Demon One goes on top. Leo looks for it. Finds Ui, it. không. Finds- Ui. No more. It's down to a 1v2. Ethan down to 76. sắc hàng, sắc hàng. Ơi, ơi, ơi. Sitting pretty. He's been found. โอ้โห Put to the knees. เกือบแท็บโดนถ้าแท็บโดนนี่เวอร์จัด ทำไมมันแถบน่ากลัว Even 6 apiece. จริง But a Tao mà stark mình thẹpแบบ contrast น่า from กลัว last time. ถูกจุด 10-2 was the score on the half on Fnatic's attack. Microphone EG with some muted. แม่น great สุด little ตอนนี้หรอ adjustments here to จะ bring จะ it ให้ out เด level มอน playing วัน at มาก the เลย half. มันแบก EG มาถึงรอบชิงอ่ะ มันไม่ได้โหดทั้งทีม A อะ game already though. And it's Microphone impact kills, activated. right? Yeah. It's 11 to 8, Ah, which yeah. doesn't seem hyper impressive, but then you look at the value he's getting off the back of it, out of this world. And again, when we talk about super team, we talk about them in those specific Microphone roles. muted. เฮ้ยขอบคุณน้องจีแบรี่นะครับซีเบรี่นะครับ9 เดือนนะครับ Now, this
completely shatters all our expectations from before. We're looking at a new environment, right? Something else to look at here because EG have come out and they put up a much better performance, night and day from that first time they met. And Fnatic now have a true challenger on their hands. I feel like actually overall across the half, I mean, I said this, I think at the 4-4 scoreline, but it felt like EG were in control. It was blow for blow, yes. We come out 6-6. ปืนพกไง ปืนพกปูซิโอมันตึงไงดูมันซื้อเชอร์ลีฟดิพี่คิวจอยเชอร์ลีฟชีวิตนี้มีแต่เทเลตกับเชอร์ลีฟพอแล้วยิงอุ้ยเข้าซ้ายโคตรสวยพอตเตอร์จัดให้ครับโอ้โหดเยี่ยมสุดๆช็อตนี้โหดเยี่ยมสุดๆเอาเรียบร้อย คมรีเทคแต่เมื่อกี้ไอเดียการเข้าทำของ EG สวยมากอะคาเบอร์ที่วาง TP เข้าไซส์วางเสร็จบายช็อตตี้กระโดดยัดมุมแคบแต่มีเยอะไปหน่อยปะมันเจอ2ตัวโชคร้ายมันติดแต่มารีเทคจากไอห้องนี้2 คน3ด้วยก็ทำอะไรวะในห้องแตก3คือจริงๆถ้ามันตายจริงๆมันน่าจะมีแค่คนเดียวมันมาอยู่อะไร3 คนแผน EG คือคำนวณแล้วอะช็อตตี้อย่างมากมันก็ได้ตัวเดียวบายเข้าไปตึมไม่มีประตูแตกมาพี่หรือว่าเหมือนจะยิงมานะไม่แน่ใจน่าจะยิงหรือว่าไอตัวLet's say Dirk has had an off game. Maybe Alpha's having an off game. It doesn't matter. Someone else can fill any void that's left there. For EG though. บูซิโอเกนครับคิวจอยเวอร์ชันเชอร์ลีฟ Team 1 trying to maybe give that similar look here, but EG starting to run through the rest of the map, pick up the orbs, close in towards C. I'm going to prioritize some progress towards the lockdown. Probe sent out here by Ethan. EG เป็นทีมที่ใช้สกิลดีมาก Provide a little bit of support if necessary. เกิดอะไรขึ้นอ่ะไปคุยอะไรแม่มามันมีคนตัดต่อรูปบิมโซนทเวิร์กไม่ก็ Also cameraman who's been looking around at all the signs and gone. This is the one. I want to show that one. Yeah. Looks like a double pump back towards C, and that assistance from out here could be very valuable now. เฮ้ยขอบคุณน้องบีใบนุ่นนะครับ6 เดือนนะครับผมเชลลาคุมอยู่ครับผม Microphone activated. เกือบ Good for the trade. The rifle retrieve for Demon 1. 15 seconds left to play with though. Spikes down in a little bit of a dangerous spot. It is picked up 10 seconds now. ไม่น่าได้วาง Any more damage would be good for. ยากมาก5 วิ โอ้โห โดนพิษFnatic keep composed, keep their cool here. It's going to be their 8th now. A little more invested as well in that round 2 than usually you'd see Fnatic playing with a Marshall, potentially a pistol to round things out. But Alpha to get, ผมเอาข้าวก่อน able to get back on Vandal here. โอเค Sure ready Leo in this half. Round 3, 1 off the ultimate. Nothing. สวัสดีครับน้อง SX พีชี่ Microphone activated. Once again, and a switch up, a total switch up here on the defense for Fnatic. A little bit of fake utility, actually, almost implying a heavily orchestrated set piece. But look at this wall. That's so nice. They get to push up. It's a little bit deeper. It's Chronicle to deal with the turrets. They don't particularly know about both. So there's obviously that consideration to an extent. But how much do they clear on this? That's quite nice, actually, from Fnatic. Sitting deep, though. They are going to respect that EG can now take through towards C, but the retake's going to be deadly. So it's down to the likes of Com and Boaster. Who wins that fight? It's going to be Boaster. That's a free upgrade as well. Plant's going to come down. And I just love the way that they teed that up. Yeah, it was faking heavy presence outside Mound. I mean, EG luckily drifting behind it, but lack of awareness towards the back line here. Fnatic now 5v4 on this retake. Big paranoia.
That's be 3 denied, slows the roll, and Demon 1 wants it, gets it, takes down Poster, follow-on score, just can't get the third though. Jorgamo a little out of sync on that, allows Leo and Chronicle to answer back, but buys a little bit of time and keeps them into this kind of 2v3. Boostio and Ethan though, can they keep control of this? More time being purchased here. A little bit of chip damage, yes, but now Ethan's going to be ready for this one. 3 players, he can't do enough for Fnatic. ทันปะ เอ็มติก Here and on through now. เฮ้ย Close ทันพอดี Does Fnatic make it to 9? Beautifully constructed as well. They said the early round perfect. EG unfortunately do lose comm ahead of this side here coming through. Again, Fnatic just dissecting their way through. It's not often you see him laughing and joking about things either, but obviously looking very comfortable in the server right now. Yeah. And now top of the board for Fnatic. He's one of those coldest players, even on the walkout. The He's just walkout, like zero emotion. none. Yeah, he's something to watch. And again, still not seeing him on the Sova, which is ridiculous, right? Like the guy is good on pretty much anything. But Microphone muted. เฮ้ยขอบคุณน้องรามินด้วยนะครับ15 เดือนนะครับผม digits here. Shot from Durka. Wants a little bit of the line. 4 เดือนแล้วพี่แบท Early on แบทเทิล here บิด as เป็นไง well. เอ้ยแบทเทิลบิดสนุกดีครับคุ้มแต่ต้องมีตี้เล่นนะเพลินเลย Microphone Deal with some of this activated. utility, maybe draw the rotation, but no damage to really follow up on here. And if anything, it's to their detriment. It pulls Boaster and Leo a little closer towards the upper side of B. Guardian's still in play now in Ethan's hands. I guess a window of opportunity here, but it requires Jorgamo and Boostio to dig pretty deep outside rubble. Leo playing on the backside of the broken door could cause problems for them. Caution here. มาเชียงเฮีย I think Durka's internal clock is starting to tick to the right tune as well. He knows there's pressure coming his way now. Maybe just shallow paint shell. Let's try and deal with anyone pushing up. เอ้า Beautiful pinch from แย่ละ Shot. Hold on. Durka though, look how quick he Yeah, responds to this. Alpha's there with him. โอ้โหเอาไปเยอะโอ้ อุ้ยมาเจอโอ้โห Fnatic. คัดสรรให้ทุกเม็ด Double digits made. Map คัดสรรให้ทุกเม็ดเลยอะไปเยอะ Another buy and a big round coming up for EG now. คมกริบ Well, this one has a big impact on how the rest of this half will go. ทุกเม็ดอะ Another Oh, situation where wee. string of rounds, much like the first, we're asking for a response from EG now. มาคอนโทรลเป้าแบบ เน้น available. TP for Jorgamo. Common ๆถ่ายแล้วปกติเจ้ากิโมนี่แบบว่าเอเนจีมาเต็ม orb towards วันนี้ยังนิ่งอยู่ bit of a pace change here, at least early on. ไม่ได้ทำปากหวอ Microphone muted. น้องมาระบอมมาเลยครับ Microphone activated. Necessarily creating มันรีเป้าโหด quite มากเลย but it has pulled Boaster, who does still have the รีเซ็ต Odin. เป้าไวจริง You don't want to be tapping เฮ้ย the orb right now. กดไหม กดไหมถ้าแตะออฟนี่แตกนะ บอกก่อน แรกหนึ่งก็ได้ผมว่าได้ครึ่งตัว ถ้า ก่อน แตะใช่แตะปุ๊บครึ่งเลย นี่ไง Bosa opens up the door and Chronicle even gets a follow up. Demon's gone down. ไอเสียงปืนนี่ผมไม่ชอบเลยแม่งดูไม่แรงเลย ไอ้เล่นแรงกว่าใช่ไหไหม ใช่ ปืนมัน somewhere else. มันต้องเป็นแบบอีกสกินนึงอะไอสกินนี้มันแบบเมา Boostio again. It felt like he ended the half on 14, barely on 16 now. Can they make something out of this round though? Plant would be ideal, obviously. Alpha waiting in the wings. Leo's there. Boaster, Chronicle, all nearby. Lockdown's going to go through too. This now gets deadly. It's going to ask a lot of these players. Is Boostio going to at least โอ้โห แล้ว get Killjoy Chronicle out? Look at it. How do you get past Alpha and Leo? Jorgamo is not going to do it. Fnatic are in full form now. In final form, Yeah. ๆผมมาก stretching this lead even further. เดมอนมันยังไม่เฉิดฉายเลย EG walking the tightrope in terms of the finances here. We enter round 18. Again, it's the timing of this kill. EG are looking to get set up to maybe plant the seed of doubt, deal with this killjoy utility on B once again, try and pull a ผม rotation. จะเข้ามายิงทันแน่ Bro, why I have Sheriff? Why I have Sheriff?
โลตัส 100% เฮ้ย ขอบคุณน้องโยรอ40 บาทนะครับผม Microphone activated. ญี่ปุ่นเขาดูกันแบบว่าสุภาพชนครับ สนามมันยังเงียบๆหน่อย praise them for doing so on other maps and how well synergized it looked. So we've got 5 rounds trailing to Fnatic right now. Another switch up on the defense for Fnatic as well. Just going to be boasted with that Odin. ง่ายเลยวินนี้ Chronicle and Alpha ไม่เทคเมนเลยไง for a pinch off this EG utility. Just outside Mount Ui. here, you can see it littered. มันเปิดประตูทำไมเลยปะเนี่ย อยู่หน้า B 2 คน This is quite scary. You can see it on the map. นั่นไง โอ้โหเหมือนรู้อะมันต้องทำทั้งอย่าง เปิดปะ Aisha will go in. Ow! เจออยู่ใกล้ เอ้ามันมีสูตรเหรอ มันมีสูตร It's getting less and less, and here comes that setup's effectiveness. มันไม่ใช่สูตรมันปาไปตรงๆนี่แหละ Players come in. Team 1 get past pretty comfortably. The rest not so much. Alpha and Chronicle are นี่ set ไง for เปิด swings. ตูทำเลย And say จังหวะ goodbye เข้า to ไซส์ three. EG left intact โอ้ as โห Team 1 and Ethan, the ส only อง on ทาง really on the site. And Ni awa. gets Durka down. Should be able to get a plant off this. I mean, มีแต่เดมอนเท่านั้นที่ช่วย EG ได้ตอนนี้ win one of these two extremities, even trying to find that safe plant เดมอนไวเปอร์ on the CT side. ไม่ใช่ Now what can ไว these เปอร์ two เดมอน do? A 2v4 was a 2v5. Seekers is going Anti. for it, trying to give them everything they can, every Tom. tool that they have invested here. Ethan down low though, 21 HP, and Demon 1 sitting pretty. Finds the first, Ethan trades it, and now down to a 1v2. Ethan. But it's the big boys, it's Alpha and Ethan Leo, ครับ the ones who've ผู้มากประ really สบการณ์ come alive here in these finals. Flashes one, expects the swing. อุ้ย Oh, a great read from เดี๋ยว Ethan, but not enough to take out either คือแน่น Leo or Alpha, who has said, Mike, they're in finals form. มันติด They หด just make it so difficult for him to pin down a 1v1. Even here, down to 21 HP. Demon 1 tries to go aggressive. Dig out Boaster, but like I said, the read here from Fnatic. They set up with this pinch on the back of the utility to counter a lockdown execute. Catch them in the คิดว่า choke อีธาน point. นี่มาไหม มา Six อีธาน unanswered rounds ปลดล็อก now แล้ว for ปี Fnatic. นี้ Gorgeous form. Operator out for Durka now. That little cherry on top of the cake. เหมือนตอนที่มันย้ายมาตอนแรกมาจาก CS Get a มันก็ challenger. ยัง Anyone แบบ willing ดูไม่ค่อย to take that fight? เป็นผู้เล่นแบบ I วา was โล on the other 100% side of that map แบบ if I were you, but it looks like EG do want to decide ยังดู to ไม่ค่อย tap ผิว B ตอนนี้ side. มันเต็มร้อยแล้ว They're gonna lose mound control. มาแล้ว They're gonna hear all this utility, and that door's gonna open. There is someone waiting. It's Durka. ว้าว โอ้โห ให้เพื่อนเปิดแล้วเล็ง เปิดต่อ ขออีกตัว Get the door open again. Swing it แล้วเปิด through. ต่อ ความ Give me ตาย another target to Steve. ไม่กล้าพีคเลยตอนนั้น ขาว Saved him. Durka just took down Boostio as โอ้โห well. กูเจอเกมเอาหมดเลย Hold on. เฮ้ย ขอบคุณน้องโบสนะครับ subscribe 5 เดือนแล้วนะครับผมมานะ สวัสดีนะครับผม They get closer this time. Microphone activated. โบสเจออินเกมครับ Look how deep Leo's playing on this. ผมว่าบูซิโอ Desperate เริ่ม for somebody to swing เครื่องแบบ onto him เครื่อง here. แผ่ว เครื่องแผ่วอ่ะตอนนี้ Misread here from Boaster. He's coming back through to ของหมด ยิงไป6-7 นัดแต่เมื่อกี้ไอ้นั่นมันโดนแฟดยิงไม่โดน a plant. มันก็ต้องเป็นลกลากกันบ้างวินสุดท้าย Bloody hell. คู่เดิมครับ เดมอนกับอีธาน They're gonna take a journey. วินที่แล้วเอาให้เพื่อนๆไม่ได้ Position could be everything. มาดูวิน He นี้ should have the drop on. หนึ่ง He does. Now 2v2. วินท้ายทำได้หรือเปล่า All over towards Mound. This time, Flash Ethan up team got a for flash. Ethan. Yeah, Yeah. this could รู้ be แล้วว่า massive ข้างหลัง in เคลียร์ Chronicle. มาดูข้างหน้า Gonna try and take a couple of steps forward. สอง Slide on the cross. Now the flash doesn't Ui. need it. Ethan's there. Saves it for last. And Boaster. เฮ้ย Oh, the spray. โอ้โหวิหันมาเป้าตรงอยู่นะ That's the เสียวนะ unison that's scary, เกือบนะ but เกือบ again, นะ They walk out barely alive. 3-0 ครับคิดว่า Will 3-0 attempt to scrape together another purchase, but now Fnatic, 4 ultimates available for them. Even again, saving grace being Leo's caught before his ultimate actually casts. อ้าวสรุปอัลฟาเยอร์ Big อัลฟาเยอ 4K ร์คนยิงก็คืออีธานเหรอ but the first on this half for EG. ไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ Through with this. Boostio back on the operator. Gonna try and look for a pick here. And อุ้ย Durka นี่ will ครับ fall. บทให้สัมภาษณ์เขาไม่ได้โม้จริง Pit is just ชอบเล่นเจ็ต so much of this space, right? You can't disrespect ชอบเล่นเจ็ตในในแรงค์ so they have to look elsewhere. It's เลย B, จับ it's สไน A. ได้ Two players close towards A, and then it's Alpha, who's been absolutely
Miraculous, yeah. A1 and vicious, this kid. There's something about him that you just don't want to mess with at times. Just flips into a little bit of a different gear. Still have a lot of clearing to do. You can see the Fnatic actually seeing a little bit deeper. They're going for a bit of a challenge. ก็ต้องหลีทางให้เดมอนแล้วแหละมันสัมภาษณ์บอกมันสั่งแผนไงมันเล่นตำแหน่งเซนเนลมันโอเคครับให้ไปเล่นเจสสั่งน่าจะไม่เวิร์ก Leo respecting this for the time being, backing away. Chronicle still over towards C. So Fnatic concede a lot of space here. เติง Interested in doing any chip damage ahead of this plant coming through. น่าจะเซฟ ดีปะเนี่ย เอเมติก Might even just consider saving this. โอทีเลยเหรอ What we're seeing, yeah. เรามองมาถึงโอทีเลยนะ5 วินเลยนะเหลือ4ละ So EG do follow up. ถ้าเซฟรอบนี้รอบหน้าแพ้ There will be a flawless วิน round หน้า as ยัง well, so ฟูลบายได้อยู่แล้วเซฟรอบนี้แล้วถ้ารอบ ได้ไหม ซื้อได้ another buy in hand. คนที่ข้อดรอปได้ซื้อเองได้ด้วย Four away now from รวย Fnatic. อยู่ It's how quickly do Fnatic think on their feet. That little new piece of the puzzle, right, that's been revealed. Lucio with that operator doing really nicely, finding them some early work, some early opportunities. Does Fnatic think they don't have to adjust yet? Maybe they don't. Maybe just a couple of nice shots that he was hitting. I mean, Bosa got caught out a little bit, kind of, you know, no man's land. ด่านนี้อเมริกาในลีกมีคัมแบ็กอยู่2 ทีมเหรอ 6-2 แต่ว่าอันนั้นมันคัมแบ็กกันในอเมริกาไงอันนี้มันเอฟนาติกไงครับ You can understand why Boaster's this committed, but EG re-clearing that space, what, 30-35 seconds after that initial pick anyway. Fnatic still comfortable, obviously, that string of rounds. เอเมติกนับราวอีโคได้เลยถ้าไม่มีใช่เอเมติกใช้สูตรครับสูตรเกาะเล็กมีปืนตลอดไปใช่ ก่อเล็กตลอดไปนึกแต่ดีโอมันแปลกๆอ๋อนี่คนละทีมเอ้ยทีมเดียวกันนี่ว่าไม่ไอ้นี่ชอบแหกกฎชอบแหกกฎอยู่คนใช่ดื้อก็สมมุติว่าถ้าเขามีกฎว่าถ้าใครซื้อเกาะเต็มแล้วเพื่อนซื้อเกาะเล็กเนี่ยโดนหักกันเดือนลีโอน่าจะไม่เหลือให้หักแหละบ่อยมากโอ้ my god เข้ายากจัดเข้ายังไงอ่ะเลื้อยเหรอโอ้ยคนไทยกับป้อมคือแมปเนี้ยเต้ต้องโฟกัสโบเตอร์เป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าอะไรครับคือการที่เราจับเอเลสกับโอดินมันจะมีมุมสแปมที่เหมือนกันขออนุญาตโฟกัสขออนุญาตจดอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอเทอร์เลตมันทำงานปุ๊บสแปมไปตัวข้างล่างนี่คือยังไงก็โดนหัวเลยใช่โอเคเฮ้ยแปลกๆแล้วครับเอโรติกผมกำลังจดอยู่เฮ้ยไม่อันนี้ไม่ใช่ตายปะเนี่ยผมว่าตายอยู่ที่โบเตอร์แล้วตอนเนี้ยโบเตอร์สแปมโดนหรือเปล่ายังไม่สแปมเฮ้ยมีภาพเฉย3-3 3-3 เฉยครับอุ้ยเอาป่าอีธานหมดเฉยเอ็มดิฟว่าแต่ว่าเอ็มดิฟจริง